Ata bo nung chaya nung ya khe prathona khe tongmo le mas ke ksih ka hala? Bo khe April 3 tarik nching yo 2021 ni July tal nching yo ang khe poila tong mi. Ang chaya nung ya ye tongmo khe poila satham nching yo sakurtham satham kari ye ang khe tong mi. Chini Bru jati ha kma ye thanngmo, nouh kma ye thanngmo, abo ni panda wo ang khe chini Bru jati ni baoh ye chaya ye tong se. Abo chaya ye tongmo, Isor Kchusoyang buskang wo jesuh mayung ni khorang bsa ni bkhang, chukhung sri pharu bai souh ya, thouhma sing korai khaihsouh ya ong ye, chini Bru jati ong ye thanngnai ni panda wo, being jati ni yaphang wo klái mi ni baoh ye, Isor ni toboi sakhi ye ang khe ma tong se. Abo toboi sakhi ye tongmo ni bsing yo Isor bai khe ang no kau ri ha. Je khe pho nung bo toboi sakhi ye chaya ye tongmo ni panda wo, nrao Bru jati ni baoh ye Christian ong ye mukmuh ye tongnai rao sob de le Isor ni thing prathona khe toboi sakhi ye Sonibar boi yo Isor ni thing toboi sakhi ye tong nang nai. Abo khe Isor nang no action khe nai, are hing Isor bai khe ang no sa ou. Abo ni loge loge wo uchih Isor bai khe ang no tre imang wo srai khe sakhouhphi ha. Hindu Sonaton dormo ni lama wo khe bodei khe ye ma khe nai hing ye samo. Abo khe toima, dokhin toima. Abo yaphang wo chini Bru ake phuh wo wakchoma wakchopha, kchiduma kchidupha, rotnoma rotnopha sa wo. Bru jati rao, brao raja chá ye tong phuh wo, 300 sai raja chá tong phuh ni sa wo. Abo raja, tini yo raja pho kroi kha, montri pho kroi kha, maha pho kroi kha khe ong ye, thanng ye, kma ye thanng. Tini yo brao tuibuma ni thing yo bodei khe ye, kma ye, bo brao ong thanngmo ni panda wo abo no sisa saphi ou. Abo khe tuibuma ni thing brao lakai la mi, lakai lamo khe rzaba. Akhe abo lakai la ye brao khe Burma simana tui, abo burkong wo brao thannglai ha. Aboro khe Burma simana tui burkong ni abo zaga wo khe Mahadev mondri tang toimo tong. Abo Mahadev mondri, aboro brao puja khe ye, poichro tang ye, bodei khe ye ma chári nai. Ong khe aboro wo loge wo duh pho no ma ri nai. Are hing brao no sa ou. Abo duh khe brao mainai ong ye thanng ha. Arphuh wo brao ni sahka wo abo brao thanngnai rao, abo thanngmo abo kausung ni hing ye Bru jati ha kmai thanngmo, nouh kmai thanngmo, abo jati ha mainai nouh mainai ni panda wo hing ye jora brao thanng ye naimo. Abo naimo ma se brao ni thing yo uchih pherao thanngnai ni panda wo, brao ni thing yo brao duh mainai ong thanngmo ni baoh ye. Abo Burma simana tui yo tui phuihma bai tui kchaohma wo athuh phuih no songchai brao kaohlai thanng ha. Aboro ni ching yo khe Hindu Sonaton dormo rao khe jesuh chaya nung ya ye toboi sakhi ye brao pho brouh kthar ong ye, kora khe ye, kchaih khe kraoh khe ye, tini yo mma mpha, mchoi mchoi saoh nching yo broi knoi la ya ong nai nang nai. Are khe sa ou. Abo dei khe nima toboi sa bai khe ye, ang no khe ya khe, abo mtai no bodei khe rokto boli ri ya khe Hindu sasro ni lama pho bodei khe ong ya, are sa ou. Christian, imang wo. Abo dei khe ye Christian dormo ni lama wo khe Sonibar boi yo nrao chá ma tong nai, are khe ye sa ou. Abo bu khe ya nai, akhe bodei khe Hindu Sonaton dormo ni lama bu, bodei khe nrao puja asta khe ye toima muri yo porsaih ma ri nai, ang khe Burma simana abo tui burkong wo khebu Mahadev mondri yo poichro tang ye puja ma ri nai. Are mi tini yo ang Isor ni thing yo toboi sa khe chaya nung ya ye tong ye bodei khe Isor no kuare ye baju ye kláikhlum ye ang tongmo. Tini aini mmung khe Robijoy se. Ang khe Seventh Day Adventist ni evangelist se. Ang bo samung no tang ye tongmo ni bsing yo Isor ni buskang wo bai Isor no toboi sa khe ye, aini mmang akhe phola joto pho thoikhaoh thung aini jati ni baoh ye, ang ha ni baoh ye, bo akhe chaya nung ya ye tongmo ni baoh ye Isor ang no suyang suyang khe ye, Mpha, Bsala akhe Phola Kthar khe ye brao no saphai ou. Abo ni panda wo se ang bo no taoh wo sisa, nrao joto ni buskang wo phai di, chung pho bo gboima bthai no ong ha, Isor suyang chung no sa mi hing ye ang srai khe mchi mai ye nrao joto no ma si ri mi se. Hing khe bo khe Anando Bazar ni njang side wo klái ba salka? Bo khe Anando Bazar ni salka se ang tongmo zaga khe. Hing khe taoh nu chini Bru jati ni sahka wo ba Tripura phongthou, Assam phongthou, Mizoram phongthou, chung no taoh nung no hingmamo bodei khe sa tang khe no. Bo tinta state tui ye chini Bru tongnai rao no tma kauthai bai khe nung kchai mchu phi ja, abo no pho sa. Ang kau kchai mchumo le, tini yo Hindu Sonaton dormo tongnai rao khe, Hindu Sonaton dormo ni line lama brekhe tong, abo dei khe brao pho no hingthou, are hing ye Isor no tongphaisa khe nai panda wo ang khe ma kchai ou. Akhe chini Christian tongnai rao khe, prarthona khe ye Bible pore ye, abo dei khe Isor no tongphaisa khe mai hing ye ang ma kchai ou. Abo khe Raja Boli bsong songthama ni mtang tangthama no pore khe srai khe nuhmai ou. Ek Raja Boli bsong songthama ni mtang tangthama, ang khe dui Raja Boli bsong, bo khe songkholpheh tham mani mtang tangthama pore khe chung srai khe nuhmai ou. Abo bthai rao pore ye nai di. Sao. Are mi bo se, aini khaphang srai khe msimaimo abo ni panda wo ang. Abo, acha, te tha kau ta, abo khe ya khe chini Bru jati le baihkhouh mai ya hing ye soyang khe nung no saphaimo abo le, abo akhe pho de tongkhaoh de klái. Abo soyang khe ang no saphai mi se, bo khe ya ha ni porjonto le nini Bru jati le ksung ksung se hajar hajar kmai tongnai. Are hing srai khe sa ou ang. Bo se nung tongphaisa khemo. Supreme Court, High Court, adalot wo Isor ni buskang wo nung chá ya nung ya ye tongmo tongphaisa khemo. Isor action khe ha. Bo kau se bini bara le jesuh khe pho nang mai ni kroi Isor ni thing yo kau souh mi se. Are ang no sa ha. Isor se bo kau ang no srai khe sa imang wo. Imang wo. Khakchang ha. Ata no bo tini bo Tripura tongnai, ba Assam wo tongnai, ba Mizoram wo tongnai, tre zaga pho chini Bru tongnai rao ni baoh ye, bo no sisarimo ni baoh ye nung no pho khakchangmo ma ri phi ou. Khakchang ha.